Mas Saman kan nggak pakai pasir ya? Iya, nggak pakai. Nggak pakai tofu juga? Nggak pakai tofu. Tapi nggak bau ya? Nggak bau. Kenapa Mas? Soalnya pakai pupuk vitamin. Oke, di sini nggak pakai pasir guys, tapi pakai pupuk vitamin setiap 1 minggu 1 kali. Di pupuk vitamin itu sudah mengandung intisari dari probiotik, jadi pencernaannya oke, baunya juga nggak ada. Ya, jadi lampunya di sini, ini saringannya. Jadi nanti kotorannya ada di atas, pipisnya ada di bawah. Jadi kita pemberiannya cukup 1 minggu 1 kali, dan ini udah cukup sih. Nggak ada bau loh. Nggak ada. Ini juga ada pupnya, masih di sini ada pupnya ya. Iya. Ini enak Mas ya? Iya, keren kan Mas? Iya sih, keren sih. Kan gitu. Dan enaknya nggak ada pasir-pasirnya, betul ya? Betul. Cerdas sama Mas.